You know? Pumapalang hilo ah. No? Tagilid. Katugnaw. Solo ang kinabuhi. You know? Woo! Lamig! Puno ng ilaw. Dito tayo sa renovation area. Yung kasama ko, ito, pangmalakasan yan. What the heck? Kalamig. Kalamig. Oh. Bulan. Parang hilo. Oh. Wala na. Patay na. Ha? Patay naglason. Ano na? Upaw. Oh. Hilo eh. Renovation.